Dal thum a tlangpi nawlbia maw zumhnak dah? Relnak pakhat Galati mi mihrut hna aho nih dah an in hamh hna? Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak cu fiang tein kan in hmuhter ko ṭung hna. Hi thil pakhatte hi ka chim hnek u. Pathian Thlarau kha nawlbia nih tuah u timi nan tuahnak thawngin maw nan rak hmuh, asiloah thawngṭha nan theih le nan zumhnak thawngin dah nan hmuh? Zeitindah hi tluk lawmmam in nan hruh khawh e? Nan i thawk ah khan Pathian Thlarau in nan i thawk, nan i lim lei ah hin tah nanmah ṭhawnnak in maw i lim nan duh? Thil nan rak hmuh theihmi vialte kha pakpalawng maw an rak si kun? Si hlah, nan caah santlai an rak si ko khah. Pathian nih thlarau an pek hna i nan lak i khuaruahhar a tuah kha nawlbia nan zulh ruangah maw a si, asiloah thawngṭha nan theih i nan zumh ruangah dah a si? Abraham kong kha Cathiang nih Abraham nih Pathian a zumh i cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding ah a cohlan a ti bantuk khan nanmah kong zongah hin a si. Cucaah cun Abraham tefa taktak cu zumhnak a ngeimi kha an si ti hi nan hngalh awk a si. Pathian nih Jentail mi cu zumhnak thawngin amah he a remter hna lai ti kha Cathiang nih a rak chimchung cang. Cucaah Cathiang nih thawngṭha cu Abraham kha a rak chimhchung cang i nangmah thawng hin Pathian nih vawleicung mi vialte kha thluachuah a pek hna lai a rak ti. Abraham nih Pathian kha a rak zumh i thluachuahnak a hmuh. Cu bantukin Pathian a zummi paoh cu Abraham bantuk thluachuah an hmu ve. Relnak pahra. Nawlbia zulh aa bochanmi cu chiatserhnak tangah an um. Zeicahtiah Cathiang nih Nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a dihlak in a zulh zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna a ti. Atu cu nawlbia zulh thawngin ahohmanh nih Pathian he remnak an hmu kho lo ti kha a fiang. Zeicahtiah Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi lawng an nung lai a ti. Sihmanhsehlaw nawlbia le zumhnak cu an kalning aa dang ko. Cathiang nih nawlbia nih tuah awk a si a timi paohpaoh a tuah ding a dihmi cu, cu a tuahnak thawng cun a nung lai a ti ve taktak. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi i a cannak thawng khan a si i chiatserhmi a hung i can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Hi thil vialte nih aa tinhmi cu Pathian nih Abraham sinah a kamhmi thluachuahnak kha Khrih Jesuh thawngin Jentail mi sinah pek siseh ti kha a si i cucaah kannih zong nih zumhnak thawngin Pathian khamhmi thlarau cu kan hmuh ve nakhnga caah a si. Nawlbia le biakam relnak 15. Ka u le ka nau hna, nifate i kan ton lengmangmi thil pakhat tahchunhnak ah ka hman tuah lai. Mi pahnih nih biakamnak an tuah tikah cu biakamnak cu pakhat lawng nih an hrawh kho in an chap kho lo. Pathian nih bia a kamhmi cu Abraham le a tefa pakhat kha an si. Cathiang nih mi tampi ti duhnak caah na tefa hna tiin a ti lo. A timi cu na tefa ti lawng a si i cucu mi pakhat a ti duhnak a si i cu mi pakhat cu Khrih kha a si. Ka chim duhmi cu hihi a si: Pathian nih biakamnak cu a tuah i cu biakamnak cu zulh awkah bia aa kam. Cu hnu kum 430 ah nawlbia kha a hung um i cu nih cun biakamnak cu a hrawk kho lo. Pathian biakammi cu pakpalawng zongah a canter kho lo. Zeicahtiah Pathian pekmi rothil cu nawlbia thawngin a rat a si ahcun cu a sullam cu Pathian pekmi rothil cu a biakam thawngin a si lo tinak a si hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu laksawng a pek kha cu bia a kamh ca tu ah khan a si deuh. A si ahcun nawlbia cu zei sullam ah dah pek a si kun? Zei hi dah palhnak a si ti langhter tu caah khan pek a si i cucu Pathian nih bia a kammi Abraham tefa a phak hlan tiang caah khan a si. Nawlbia cu vancungmi nih khan pek chin a si i a kal lakah lamkaltu minung pakhat kha a rak um. Asinain mi cu pakhat lawng a si ahcun kal lak lamkaltu a herh lo, Pathian cu pakhat lawng a si. Nawlbia tinhmi relnak 21. A si ahcun nawlbia cu Pathian biakam he an i ralchanh kun maw? Ralchanh hlah. Zeicahtiah minung hi nunnak a pe khotu nawlbia pek rak siseh law minung nih hin nawlbia thawngin Pathian he remnak kha hmuh khawh a si hnga. Sihmanhsehlaw nunnak pe khotu cu nawlbia cu a si lo. Cathiang nih vawleicung hi a dihlak in sual ṭhawnnak tangah a um, a ti. Cucaah Jesuh Khrih zumhnak thawng lawng in kamhmi laksawng cu a zummi paoh kha pek an si lai. Asinain zumhnak caan kha a phak hlan cu nawlbia nih khan thongtla bantukin a kan hren. Cucu zumhnak a langh hlan tiang kha a si. Cucaah Khrih a rat hlan cu nawlbia nih khan a kan uk. Khrih a rat cu zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmuhnak hnga caah a si. Atu cu zumhnak caan kha hika hi a phak cang caah nawlbia nih a kan uk ti lo. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih chungah tipil nan ing i Khrih nunnak in nan i thuam. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa kal ah zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang. Cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ningin rocotu nan si.